King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Magkumpisal ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan, uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santos, at kekayu kapatad, ing panalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sa king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O mapamakalulung Dios Ibpa, antabayanan ke ngeni ing kabanal-banalan mung Anak king dalan ning Kalbaryo, king maragul a kapakumbaban, at yayain ku pu keka ing kasakitan, lasa, pati na ing mal nang daya, maging bayad na sa ning maragul kung kasalanan, at pekabayad ning utang da keka ding mal dang kaladwa king purgatoryo. Pagnasan kung numabang king indulhensias a pagkalam ning Santo Papa karing darapat kaniting banal a dapat. At ika pu, Indu ning lungkut at kasakitan, itapuk mu sa kening pusu ku ing kapanandaman king lugud mung minantabe king kabanal-banalan mung Anak keting kapait-paitan a dalan ya nasa. Ya nasa. Lumakad tamu't pipulayan, Ginu, tinggap na pemintuan ikang keyang gaganakan. O Ginu, mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. Mumunang istasyon, ing atul king kamatayan nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung pupudyan. Uli ning mal mung Santa Cruz, sinatbus mu ing yatu. Keting mumunang istasyun, gunaman mu bininyagan king detang taksil a Hudios, kaybat deng bitbat king maragul a sengilan ning Ginu tamu, dela re king arap nang Pilato, at iting tampalasan a ukum, inatulan neng mate ing miglalang king bie. Ditak pung katahimikan. Ginu kung Jesus, ampat mung birian mu ing miatulan kang kamatayan uli ning kasalanan ku, ipanigapu ku keka king ipatawad mu sa pu kaku ing sablang kasalanan ku, at king aldo ning pamanukum, iligtas mu ku ketang dusang alang kapupusan. Ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Kabayat na ning krus a ita, apapapusan da kaya, dapot iti pibatan ya, ban keta ayatbus na ka. O Ginu, mengamus kaku, sisisian kung sala ku, patawad ka sa't pakalulu, e ka daraun king bie ku. Ing kaduang istasyon, ing pamamusan nang krus ning Ginung Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung pupudyan. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule, keting kaduang estasyon, gunaman mu bininyagan detang tampalasan a Hudios, pepapusan de king pago ning Ginu tamu itang mabayat a krus a pipakuan da keya. Ditak a katahimikan. Panalangin. Ginu kung Jesus, ampat piaku meng pisanan king maragul a tula, ing krus ning kakung kasalanan. Ipanigapu ku pu keka ing pagkalaman mu ku sang kapibabatan a lub king pamagdala king krus ning kasakitan ku, kaba ning bie ku, uli ning sinta mu, ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. King panlakad ning Ginu tamu, misuksuk yang munang ukdu, ban pawagan na kekatamu ing tikdo tamu't magbayu. O Ginu, mengabus kaku, sisisian kung sala ku, patawad ka sa't pakalulu, e ka daraun king bie ku. Katlung estasyon, ing mumunang pangasubsub nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung pupudyan. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus me ing yatu. Pamibule, keting katlung estasyon, gunaman mu bininyagan king ing Ginu tamu, misubsub ya king gabun, king pamagdala na king krus ning beyata na. Ditak pung katahimikan. Panalangin. Ginu kung Jesus, ngening misakab kang mangaina at mayalang sikanan, tupad king katungkulan ku, Panigapu ku keka king italakad mu ku sa pu, at pasiknangan king mal mung grasya, ba keng asundung dalan ing kakung krus, king pamanupad ku king mal mung kaburian, angga king kamatayan ku, ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Inyang ikit lang ing luna, e mu nanu ing lungkut da. Jesus, uli ring sugat na, ninung e malunus keya? O Ginu, mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku, patawad ka sa pakalulu, keta daraun ing bie ku. Kapat a istasyon, ing pamisalubung di Jesus ila ning mal a indu na. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung pupudyan. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting kapat a istasyon, gunaman mu, bininyagan king ing Ginu tamu, king panlakad nang mamusan krus, asalubung ne ing mal a indu na, at king pamilawayan da, menandaman lang misnang sakit ding pusu ra. Ditak pung katahimikan. Panalangin. Ginu kung Jesus, e mu pu keka nune pati na kang indu mu, meging sangkan na ku ning kasakitan yu. King kapaitan ning bie ku, ipabal mu sa pu kaku ing manakit kang indu mu, ban king mal nang arapan, miyatdanan kung sikanan. At ika pu, indu kung malumbe, patawaran mu ku, at e ka kakawani kaku kapilan man. Ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadyang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Simon, sinaupan ne i Jesus, mamusan king keyang krus. Pawagan na dapat a pamangabus. O Ginung mengabus kaku, sisisyan ku ing sala ku, patawad ka sa pakalulu, keka daraun king bie ku. Kalimang istasyon, i Cireneo saupan ne i Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung pupudyan. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus me ing yatu. Kene. Pamibule. Keting kalimang istasyun, gunaman mu, bininyagan, king ding masangil a Judio, pepasaup de i Jesus kang Simon Cireneo, king pamagdala king krus, uli ning takut dang mate ya, king bayat ning krus. Panalangin. Ginu kung Jesus, ipanigapu ku keka, king lugud mu sa pu kaku, ing maging Cireneo mu ku. Sumaup king pamangabus ding tau, aku ing Cireneo ding malungkut, pakakalulu at magkakasakit. Pakayanan mu ing kalukan da, at ika naman pu ing kekaming Cireneo, bang keng manatili king kasuyuan keka kaban ning bie mi, ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami pung makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadyang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Veronica, ketang lunus na, pinulis ne ing lupa na, ning Ginu malugud kekata, nyong milagro ing ablas na. O Ginung mengabus kaku, sisisyan ku ing sala ku, patawad ka sa pakalulu, keka daraun ing bie ku. Kanam a istasyon, ing pamamulis nang Veronica king lupa nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung pupudyan. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting kanam a istasyon, gunaman mu bininyagan. King i Veronica, panakit na kang Jesus mamusan krus, pakang king pagal na. Mengat mung alipugpug, pawas at lura ing mal nang lupa. At king mitmung lunus na, leko ne ing bungbung na, at pinulis king lupa nang Jesus. Panalangin. Ginu kung Jesus, ipanigapu ku keka, king ilimbag me sa king pusu ku itang mal a larawan, a likwan mu king bungbung nang Veronica, a pinulis na king mal mung lupa. Ba nung miparati ing pamigaganaka ku king sablang kasakitan a pibata mu king uli ku, miyagyag ku naman sang mibata king uli mu. Yanasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu ke pung makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pasibayu yang misubsub ing Ginu tang mipnung lugud, pati ring sugat na king gamat, mebakbak la't mengagalus. O Ginu, mengabus kaku, sisisian kung sala ku. Patawad ka sa't pakalulu keka daraun king bie ku. Kapitung istasyon, ing kaduang pangasubsub nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupudyan. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus me ing yatu. Pamibule, keting kapitung istasyun, gunaman mu bininyagan, king keti king pasbul ning Hudikarya, misubsub yang kadua ing Ginu tamu king gabun, uling tutu neng mangaina at misasakitan king bayat ning krus. Panalangin. Ginu kung Jesus, ipanigapu ku keka king agyamang misakab kung maralas king dalan a tutuntunan ku. E mu sa pu paimburisan at e mu ku paburen makaragsa. Pibatan mu ku at pakaluluan, pasiknan mu ku at saupan, ba kung tuki keka, siping ning kekang krus. Yanasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu. Sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Lunus ding babaing Judio, tinangis lang e mu nanu, dapot ing lalu tang tangisan king kekatang kasalanan. O Ginu, mengabus kaku, sisisian Ikawalung istasyon, ing pamakisabi nang Jesus karing babai Jerusalem. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung pupudyan. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting kawalung istasyon, gunaman mu bininyagan, king ing Ginu tamung pematulan no detang babaing tatangis king lasa na at ngana karela, Babaing anak ning Jerusalem, e yu tatangisan ing kamatayan ku. Nune ing tangisan yu ing kasalanan yu at ing karing anak yu. Panalangin. Ginu kung Jesus, a king busal nitang e pasabing kasakitan mu, penaral mu deting babaing magsalbat king lasa mu. Ibie mu pu kaku ing lua ning mataktak a pamanisi king kasalanan ku. Ban kanita luminis ing kaladua ku. Ban keta, nung luminis ne, numabang ya ing king alang anggang tula. Ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi ku, mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. I Jesus king pangaynan na, katlunguk dumisubsub ya, mingsugat karing pago na, alampat na dara ya la. O Ginu, mekabus kaku, sisisian kung sala ku, patawad ka sa pakalulu, keka daraun king bie ku. Ing kasiam a istasyon, ing katlung pangasubsub nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung pupudyan. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting kasiam a estasyon, gunaman mu bininyagan, king keti ing katlung pangasubsub ning Ginu tamu king gabun. King pamagkapilit nang bisang talakad, e na arapat, uli ning bayat ning krus, at misubsub yang pepasibayu. Panalangin. Ginu kung Jesus, ipanigapu ku keka, nung malyari sa pu, iligtas mu ku king maragul a ligalig at kasakitan. Dapot, nung babie mu pu kaku ing nanumang kasakitan, uulian ing mangaintulid king dakal kung kasalanan, saupan mu ku king mal mung grasya, at italakad mu ku kening kainan ku, uli ning sinta mu, ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi ku mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mu karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Pangaras na king Golgota, i Jesus linubas da ya, ding sugat ning katawan na, mibayu at dinaya la. O Ginu, mengabus ka ku, sisisyan ku ing sala ku, patawad ka sa at pakalulu, keka daraun king bie ku. Kapulung istasyon, ing pangalubas nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung pupudyan. Uli ning mal mung Santa Cruz, sinatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting kapulung istasyon, gunaman mu bininyagan, king detang mangarok a Judios, linubas de ing Ginu tamu, king arapan ding dakal a tau, karin king bunduk ning Kalbaryo. Panalangin. Ginu kung Jesus, ipanigapu ku keka, king pagkalaman mu ku sang maragul a pamiyaku, king kalukan at masapsap a pamisakwil, king bandi keti king yatu. Anti ning ika pu tinulut mu, ing linubas da kang alang lunus, detang tampalasan a tau. Mabiasa ku naman sang maglubas king bage milalalu, at dapat a pamikasala king uli mu, ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing patawad mu kekami king sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Inatsat deng mal nang katawan, king krus a keyang pisanan. Pinapurong bitis na't gamat, iti ngan bakang maligtas. O Ginu, mengabus ka pu, sisisyan kung sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. Kalabing metung a istasyon, ing pangapaku nang Jesus king krus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung pupudyan. Uli ning mal mung Santa Krus, inatbus me ing yatu. Pamibule, keting 11 a istasyon, gunaman mu bininyagan, king Retiro pinaku king krus ding bitis na't gamat Jesus, at panandam ning mal a Indu na, king mumunang pukpuk ning martilyo, megimate ya king lungkut na. Panalangin. Ginu kung Jesus, agyang atiu ka makapaku king krus, mitmung kamuran, mengaserang katawan, papasyag ku kung ika ing Dios ku, ika ing Ari ku, at ikang menatbus kaku. Antimo ing Dios ku, sasamban da ka king babie kasalpantayanan, antimo ing Ari ku, gagalangan da ka, at yayain ku keka, i sablang atyu kaku. Antimo ing menatbus kaku, palsintan da ka king mabilug kung pusu, at magdaun kung lubus keka yanasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Yanasa. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ibie mu ing panalangin makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadyang ligaya ibat ning kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Tatlung oras yang maginalu king krus ing kekatang Ginu, manyawad para kekatamu patawad at pakalulu. O Ginu, mengabus ka pu, sisisian kung sala ku, patawad ka sa pakalulu, keka daraun king bie ku. Ka-12 istasyon, ing pangamate nang Jesus king krus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung pupudyan. Siklaud ta ngan pu, uling mal mung Santa Cruz, inatbus mi ing yatu. Siklaud ta. Pamibule, keting ka-12 istasyon, gunaman mu bininyagan, king anyang makapaku ne ing Ginu tamu king krus. Ding marangyang Judios, binangun de ing krus, at king pangabulusuk na king aun, mengayawat ya ngan ing mabilug nang katawan. Panalangin. Ginu kung Jesus, mete ka king krus king uli ku. Liguran mu kung maigit king keka, uling mebiasa kung mate, bayu kung agabus. Ilugud mu sa pu kaku ing mie king kasuyuan keka. Mate king sinta mu, mate king kaburian mu, at mate kayabe mu king kekang krus yanasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni, mangga man king alang angga. Amen. Inyang ikuldas de i Jesus, tinggap neng Indu ning lunus, ikit nong gamat nang mebusbus, ban ika keyang ikabus. O Ginu, menabus ka ku, sisisian kung sala ku, patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. Kalabing atlung istasyon, ing pangakuldas ning bangke nang Jesus king krus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung pupudyan. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting kalabing atlung istasyon, gunaman mu, bininyagan king di Jose ilang Nicodemo, kildas de king krus ing mal a bangke ning Ginu tamu, at ing mapaglunus Indu, tinggap ne karing takde na. Ginu kung Jesus, a mete king uli ku, sasamban ke pu at gagalang ing kakamal-kamalan mung katawan a makahilig karing takde ning mapamakalulung Indu mu. At ipanigapu ku keka king pagkalaman mu ku, sapung mataktak a pamakalungkut king dapat pamipasakit keka at kang Indu mu uli ning kasalanan ku. At luguran mu ku sang grasya, bakung ala rin ing bie ku, ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. King kutkutan de la lerea, katawan ning mengabusta, karing pusu tang maririmla, karin sa manatili ya. O Ginu, mengabus ka ku, sisisian kung sala ku, patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. Kalabing apat a istasyon, ing pangakutkut ning bangke nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung pupudyan. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting kalabing apat a estasyun, gunaman mu bininyagan, king keti a mikutkut ing mal a bangke ning Ginu tamu. Panalangin. Ginu kung Jesus, ipanigapu ku keka king pagkalaman mu ku sapung grasya, ban makidame king lasa mu, at nung miras na ing oras ning kamatayan ku, malyari na ku man sang numabang king ligaya mu. Ing kekang krus yang magari king bie ku, at takap kaku king pikutkutan ku, ba kung subling mie at mangintulid lungub king kayarian mu, ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu depat nang dakena, ban keta mikabus kata. Ngeni naman atyu kekata, ganap king katungkulan ta. O Ginu, mengabus ka pu, sisisyan kung sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. Kalabing limang istasyon, ing pamanyubli nang mebie Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung pupudyan. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule, wawakasan taya ing pamigunam king pangasubli nang mebie ning Ginu, agkatan na katamung e ta manatili king kasalanan, kalupa ning Ginu, bumangun tamu king pangalugmuk at italakad ya ing bie Kristiano. Panalangin. Ibpa ming atsu banua, mananu na sang ikaming migunam king kasakitan, kamatayan, at pamanubli nang mebieng Jesus, mikapnuan kami king kapanayan at tula ning keyang bie. Matibe manalig king keyang pamanatili busal mi, at king keyang upaya a tagkil kekami, turu kekami, manulu kekami, mamatawad kekami, ampon misan metung kekami. Mikasikanan kami sana at upayang miyatad king keyang lugud ampon kapanayan karing sablang tau a katagpu at akayabe mi. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus a kekaming Ginu, mangga man king alang angga, ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin nang San Ignacio ning Loyola. Kaladuang Kristo, pabanalan mu kami. Katawan nang Kristo, ikabus mu kami. Daya nang Kristo, pasawan mu kami. Danum king katalindikngan nang Kristo, linisan mu kami. Lasa nang Kristo, pasiknangan mu kami. O mayap a Jesus, pakiramdaman mu kami. Kilub ning sugat mu, isalikut mu kami, e mu paintulutan ing mikawani ke keka. King marok a kasalang, ipanlualu mu kami. King oras ning kamatayan ku, ausan mu kami at saupan mu kaming lumapit keka. Ba ra kang pudyan kayabe ding kekang santos manggaman king alang angga. Ya nasa. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, patawaran mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing masampat a kamatayan. Manalangin tamu. Ginu ku, ampat bang birian mu king ing kabanal-banalan nang daya ning bugtung mung Anak, pabanalan me ing krus a penatbus na kekami. Ipanigapu mi keka king pagkamalan mung mitutula king pamanampun mu detang ngan magkapilit mu rin at parangal king mesabing krus, uli nang Kristong Ginu mi. Ya nasa. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning malugud a Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. King grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting igkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala ming pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasa mi't kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi muring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Wala tang intention. Wala, walang intention. Igmang bisa ta pu i Reverendo Padre Nolasco Fernandez. 40 aldo ing ila, 40 aldo pamanalangin, 40 aldo pamanahimik, pamangilala king mie pamaglakbe ning pusu, iti ya ing takdang panaun, iti ya ing takdang kayausan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, isundu tamu pu ing kekatamung pamagsadya para king daratang a maleldo, ing pekaimportanteng diling kapagmasusyan, ing kasakitan, kamatayan, at ing pangasubli nang mebie ning Ginu tamu. Sisian ta pa mu pu ing kekatamung kasalanan, ing kekatamung kakulangan king bie, manyawad tamung kapatawaran king Dios. Ikang daratang ban tipunan ding bansa king kapayapan ning kekang kayarian, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang daratang king amanu at karing sakramento, ban pasiknangan mu kami king kabanalan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang daratang king ligaya, kambe ning kaligtasan, para king kekang balayan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, parati ta sanang manatili king tapat a diwa ning pamagayunu at pamagtimpi king sarili, angga king idala na katamu king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kambe ning malugud mung pamaningat, antabayanan mu sa ing inumpisan ming pamagpenitensya. Saupan mu keng mibata kambe ning lugud at katapatan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, kulisak kang masikan anggang binit mu. Sabian mu karing memalen kung Israelita ing kasalanan da. Sasamban da ku aldo-aldo, at sasabian da king matula la lang buring abalu ring tuntunan ku, at pamintuan ding kanakung kautusan. Aduan da ing dinan ku lang kautusan a makatuliran, at matutula lang sasamba kanaku. Ngarang mengutang ding tau, bakit kailangan pa ing magayunu tamu nung e na katamu rin pansinan ning Ginu? Bakit kailangan pa ing pairanup tamu nung e na katamu rin papansinan? Nganang mekibat karela ning Ginu, king kamatutuanan, kabang mag-ayunu kayu, iyagnan yu naman ing pamanintun yu king sarili yung kapakanan, at gigipitan yu la ring magobra yu. Minuli mu ing pamagayunu yu king pamipate-pate at tumbukan. E ku pakiramdaman ing panalangin yu nung makanyan mu ing pamagayunu yu. Pasakitan yu ing sarili yu neng magayunu kayu. Duruku yu la ring buntuk yu anting bulung ning tanaman, at milaladlad kayung langgotsi, ampong mibibiling abu ban pagkeran yu. Iti wari ing ausan yung pamagayunu? Isipan yu mu agalang king tutula ku king dapat yung yan? O ini ing pamagayunung buri ku. Ilako yu la ring tanikala ning pamanggipit. Ipatupad ing hustisya, at gawan malaya ring magigipit. Dinan yu la king pamangan yu ring danupan, at ibuklat ding pamibale-bale yu para karing pakakulung alang tuknangan. Dinan yu lang imalan ding lubas, at e yu la tatanggian sopan ding kamaganak yu. Kanita, sunlag ya kekayu ing lupa ku, anti ing aldo neng abak, at agad lang kumayap ding sugat yu. Manatili kung atyu kekayu, ban iligtas da kayu. Ing pangatyu ku kekayu, yang mingat king sablang aldo ning bie yu. Pakibatan da kayu, potang manalangin kayu kanaku. Makibat ku, potang mamaus kayu. Nung tuknang na kayung manggipit, manabusu, at magsalitang e mayap. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pusung sisisi at mapakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. O Dios ko, malunus ka kaku, uli na ning alang kupas a lugud mu, uli ning maragul a lunus mu. Wasan mu la kakung kasalanan, Linisan mu ing sablang kakung karinatan, at patawaran mu kakung kasalanan. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. Balu ku la kakung kakulangan at ding kakung kasalanan. Parati la atyu king kakung kaisipan. Mikasala ku laban keka, bukud mu keka ku mikasala. Depatan ku itang e mayap king arapan mu, inya matulid ing atulan mu ku. Makatuliran ing parusan mu ku. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. E mu la buri reng ain sakripisyu, nung ali keka ku lang ibie. Ne e mu katulan ain a durulukan, ing ain ku, O Dios ku, mamuyang espiritu, ing pusung sisisi at mapakumbaba, kapilan man e me tanggian. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ku, ibalik me kaku itang tulang bunga ning pamagligtas mu. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, dinatang la kang Jesus ding alagad nang Juan a Maminyag at ngarang mengutang, Obat ikami ampong ding Pariseo mag-ayunu keng maralas, dapot e la bitasang mag-ayunu ring alagad mu? Nganang mekibat Jesus, Malyari la waring lungkut ding kumbidadu king kasal, kabang kayabe re pa ing lalaking kinasal? Ali la, potang e ra ne kayabe ing lalaking kinasal, kanita la pa mu malyaring mag-ayunu. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun ing Dios pu kekayu ngan. Manibat pu nyang Miyerkules, lawan-lawan tanu ring tau, karakal da pu reng sinimba. Pepabili lang abu karing kanuan, ustung-ustu naman Valentine's Day. Karakal da pu ring sinimba manibat abak anggang bengi. Ing isip-isipan kung gyang reng aliwang pari ngara, sana pane tang manguskos abu. Dakal la pung pepakuskos abu. Pero kaybat na ing pepakuskos abu, e mu na naman akit. Aliwa mu pu ing pamanguskos abu ya ing importante. Tutu pin importante ya, atin yang paganaka kekatamu ing pamanguskos abu. Na itamu menibatan ta king gabun, mibalik ta king gabun. Na itamu uling menibatan ta king gabun, mayna tamu, mayna ing tau. Dapot e tamu kakalingwan, inyang mikuskusan tang abu king anyo ning krus, atin nang menatbus kekatamu. Ating metung a Dios a meging tau at inatbus na katamu karing kekatamung kasalanan. Iya ing memayad karing kasalanan tamu. Uling ala pung makapamayad kapilan man karing kasalanan tamu. Metung ya mu ing makapamayad karing kasalanan, ya pin i Jesus. Inya pin king pamagistasyun tamu ngeni, linawe tamu ing dalan ning kasakitan. Na ing bunga na ning kasalanan, ya pin ing kasakitan. Nya istung ating mikakasala, lawen yu pu, dumalan lang kasakitan. E mu itang mikasala, nune pati na ring kayabe na. Inya metung yang paganaka kekatamu iti, na ing kasalanan ing bubunga na kasakitan. Inya pin dimdam taya pu ing pamanyisi. Pane itang pamanyisi karing kasalanan at ngeni pu ing pekibat tamu king dalit, ngana, ing pusung sisisi at magpakumbaba, ing Dios kapilan man e ne tanggian. Nya importante ya pu ing pamanisi. Pamanisi karing kasalanan. Inya pin inyang Miyerkules de Ceniza, nanung sinabi na ning pari, ampo pa ring sinaup, "Repent and believe in the gospel." Sumisi at painggulut karing kasalanan. Ing Dios gimpanan na pu ing obra na, i-offer ne ngeni ing kaligtasan para kekatamu. Pero atin ta pang gawan. We have to work for our salvation. At metung pu kareti ya pin ing pamanisi, pamainggulut karing kasalanan. Pamanisi, pamainggulut karing kasalanan. At potang sinisi ing tau at ginulut ya karing kasalanan na, ating atlung tanda, importanteng tanda a akit mu king taung sinisi. Prayer, fasting, ampong almsgiving. O reni pu ring tanda, dapat a kabanalan. Nung pigmasusyan tayang Valentine's Day, Hearts Day, put more heart in our prayer, in our fasting and almsgiving. Buri kung sabian, put more love, because the heart is a symbol of love. It is the symbol of love. Put more love in our prayer. Put more love in our fasting. And put more love in our almsgiving. You can pray without love, but when you pray, you have to love. You can fast without love, but when you love, you have to fast. You can give something to other people without love. You can give without love. You can share without love. But when you love, you have to give. Nya, put more love. Ibili, dagdagan, idagdag ing lugud king kekatamung gagawan, ban kanita misadsad tamu, just like Jesus. Ano? So, reni pung atlung areni kalupa ne ning tungku ning kalang, lako meng metung, mituag ya ing pangakristiano tamu. Nya ngana pung potang mangadi tamu, seek God's will. That is our relationship with God. Nya reni atlung areni pu, kompleto la. Our prayer, our relationship with God kumusta ing relasyun tamu king Dios. At ing fasting, ya pin ing relasyun tamu king sarili tamu. At anti mu rin ing almsgiving, our relationship with others. So yan pu ne, our love for God and our love for one's neighbor. O yan pu. At lawen yu, the more we pray, the less we think of ourselves. Nya ing prayer, dakal ing king Apung Ginu, king Apung Ginu, at ditak ing para king sarili. Nya pin pu, potang mangadi tamu, ne, we seek God's will, at kabang daragdagan tamu ing para king Apung Ginu, ditak mu ing para king sarili tamu. Nya pin, ating detachment from inordinate things. Detach me ing sarili mu. Nya ing fasting, it is a detachment. It is a discipline, ya pu, not to punish oneself. Nune mag-adapt kang metung a masanting a dapat king bie mu. Ing fasting pu, e me pasakitan, e me pasakitan ing sarili mu. It is a sign of love. Potang ika marakal ing Dios para kaya, at ditak naman para king sarili mu. Less of self and more for God. O yan pu ne, self-denial, self-emptying. Live simply so that others may simply live. Nya atin kang sisire. Nya pin itang leko mu keng sarili mu, ya pin pu ita, ya pin ing i-share mu kareng aliwang tau, detachment. Bang kanita atin kang i-share kareng kapara mung tau. Nya atin pung fasting, e? Ban kanita itang leko mu king sarili mu, ya pu ing share mu kareng aliwang tau. Ne pu kasanting ining sinabi nang Saint Peter Crisologo, metung a obispo, tungkul keng prayer, fasting, ampong almsgiving. Ngana pu, "These three are one." These three are one. Balamu ing Santisima Trinidad. And they give life to each other. Ngana pu, "Let no one try to separate them. They cannot be separated." Tutu ya pu ita. Ing relasyun tamu king Dios, e me akawani king relasyun tamu karing aliwang tau. Nya pin inseparable la pu rening atlu. If you have only one of them, and or not all together, you have nothing, ngana pung Saint Peter Crisologo. So, if you pray, fast. If you fast, show mercy. Ya pin ing almsgiving. Konek-konekta la pu ren, e? Potang mangadi ka, more on God, less of self. If you want your petition to be heard, hear the petitions of others. Nung buri mung pakiramdaman na ka ning Dios, pakiramdaman mu ring aliwang tau. Nung e mu pakiramdaman ding aliwang tau king karelang pamangailangan, e na ka mu na naman pakiramdaman ning Dios. O yan pu nya kone-konekta la, e mialako ing metung. If you do not close your ear to others, you open God's ear to yourself. Potang makiramdam ka karing aliwang tau, ing Dios pakiramdaman na ka mu na naman. Pero istung e mu pakiramdaman, ing Dios e na ka mu na naman pakiramdaman. Nya istung menyaup ka, memie ka, ing Dios dinan na ka na naman. Amen? When you fast, see the fasting of others. If you want God to know that you are hungry, know that another is hungry. Akakit mu pu ding danupan, agyang ika uling makisanmetung ka kareng danupan, ing Dios akit na ka mu na naman danupan. Nandin pu, ati kekatamung obispo, i Apung Dong, mengumpil ya. Kaybat na pu ning kumpil, minarap ya ketang television. Atin ke pu kasing television, itang dating pag-monitor keni, kabang e taya pagagamitan, atyu pu king tulid na ning kusina. Pepabuklat ne pu ing TV, misdan kung makanyan kaya. Kaya ngana, bili ya ketang the poorest country in the world. O, tutuyu pung makanyan king Africa. Balu pu ing karelang panakitan, ing pabanua, 25,000 to 30,000 ing pabanua. E di balamu tiyatu, ing pabulan magkanu ya kanita? Daranup la pu. Potang ngana kanaku, potang akakit ku reng tau keti, ngana magreklamu la ngana. At neng misan na ku magreklamu ku ngana. O ba't makanyan, dakal lang daranup? O ba't makanyan? Buklat ku ne ngana. Lawan ku la retang poorest countries in the world. Mas kalulu la pa pala ngana. Inya pin ngana, e na ku magreklamu ngana. Ne pu. So, ing importante pu keni, ya pin, deting atlu importante la, e tala malyaring pikawakawan yan. Prayer, fasting, and almsgiving. If you hope for mercy, show mercy. If you look for kindness, show kindness. If you want to receive, give. If you want to receive, give. O ita pu, nya pin ing love, love is a noble act of self-giving. The more you love, the more you will give. Ngana pin Father Dave Concepcion, nyang misan pekiramdaman ke, ala ta naman darala keti, e ngana. Nya pin misan pu sinabi ku na ini, ala tamung anyang mibait tamung kalupa nang Job, ala tang daralan, at mako tamung alang daralan. Pero ing Dios ibie ne ing kailangan tamu. Sana potang ating sosobra, ngana pin potang sosobra, kumakapangaliwang lulanan ngana. Bang kanita akua mu. Sana potang ating sosobra, kumakang metung a lulanan, nung sosobra, ing idake mu. Ita pu, atin kang idake, bisat ali ka, atin kang idake karing aliwang tau. Lawen yu pu ing bie, nanu ngening adake tamu? Nanu ngening adake tamu karing aliwa? Ing Dios, dinake ne, binie ne ing kayang anak, ya kabud, binie ne pa. Nanu ing ibie tamu king Dios at karing kaparang tau? Amen. O Ibpa ming atsu banua, buri mu ipakit mi la karing sabla ming kapatad ding kalam a maldili keka, ding pusu mi at kaburian mu. Saupan mu keng tupad kaniti king aldo-aldo ming pamibie-bie, ipanalangin mi keka, ausan mu keng makiagum king lasa mu at tumula king lugud mu. Ausan mu keng makiagum king lasa mu at tumula king lugud mu. Ginu, Potang mabie keng limus, tuturu mu ing e mi lalantad ing kekeng sarili, saupan mu keng gawa kaniti, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ausan mu keng makiagum king lasa mu at tumula king lugud mu. Ginu, makayungyung keng abusuan mi la ring kekeng talapag-obra. Maburi keng makibungil at makiyargu, dikil kareng mangalati at alang ulagang bage. Ibie mu sa kekami ing pamanalastas king bukud yang metung a bageng ing importante, ing bie alang angga, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ausan mu keng makiagum king lasa mu at tumula king lugud mu. Ginu, ing kekang apostol Santiago, sasabian na ing malagwa king pamanubusu kapamilatan ding dila mi. Manyira keng puri, magsalita keng marok laban kareng para ming tau. Saupan mu keng misane kareng kekeng dila king tune pamag-ayunu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ausan mu keng makiagum king lasa mu at tumula king lugud mu. Kalupa nitang king panaun mu, O Ginu, dakal la pa ring mapaglimus. Dapot dakal la kareta ring taung atyu king masipit a pamangailangan. Saupan mu keng kumilos para karela king metung a paralan a makakristiano. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ausan mu keng makiagum king lasa mu at tumula king lugud mu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ausan mu keng makiagum king lasa mu at tumula king lugud mu. Ipagkalub mu kekami, O Ginu, ing maging mapaglunus at makasadyang sumaup kalupa mu. Ibuklat mu ring pusu mi king pamangailangan ding kekeng kapatad, ban amanan mi ya ing labuad ning kekang pangaku, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pusu mapakumbaba, pusu sesisi, iti ain ku keka. Manalangin tamu, kapatad, ba iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan niting Eukaristia ning Kuaresma, sumulung ke sana king lugud mu at kasuyuan at maging karapat-dapat keng daun keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Aduan mung ipasiag mi ing kapasalamatan mi keka, kapamilatan ning pamagtimpi mi king sarili. Kailangan supilan mi ing palpikasalang ugali mi, at ayampat ing ketasan mi. Kailangan inipakit mi karing atyu king kagipitan ing kayapan mu kekami. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu. Banal, banal, at mayupayang Dios, mipnu ing banua, mipnu ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, mapalad ya ing daratang, mapalad ya ing daratang. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalumpu mi, pabanalan mu sa deting ain king upaya ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape, at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban ketang mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Uling king krus mung banal, linigtas me ing yatu. Uling king krus mung banal, linigtas me ing yatu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing gewa mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ba miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, i Pasiano ing Obispo Emerito mi, ding sablang obispo at pari, lalung-lalu na di Father Meg, Father Jasper at Father Mark Anthony, ding sablang diakono, at ding mabilug a balayan na ning Dios. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyaun a bie. Tanggapan mu sa king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ding apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Abe-abe, mikakapatad, metung a pamilya na ning Dios, ikanta ta ing panalangin a tiru na ning Ginu tamu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas kami king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa pu babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika ing mabibie ampong mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Peace be with you. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, bie mu kekami, bie mu kekami ing kapayapan. Bie mu kekami, bie mu kekami ing kapayapan. O ning Ginu tang Jesucristo, ing makaibie tune kapayapan at kaligtasan kekatamu ngan. Tanggapan taya uling nuan la ding mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dios ko, malunus ka kanaku, uli ning alang kupas a lugud mu, uli ning maragul a lunus mu, wasan mu la kakung kasalanan. Gawan meng malinis ing pusu ku, o kakung Dios, o kakung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, o kakung Dios, o kakung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, ibayu me ing lubluban ku. Kalingwan mu na kakung kasalanan, at katapatan ibie mu na kanaku. Gawan meng malinis ing pusu ku, o kakung Dios, o kakung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, o kakung Dios, o kakung Ginu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing pamakirake mi kaniting misteryo, ikabus na ke sana karing kekaming kasalanan, at gawan karapat-dapat king kekaming makapaldan a kayapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. I-remind da kayu pu, bukas ating formation, i-consider tayang metung a recollection king kutkut, chapel ne pu, chapel. Lalung-lalu na pu reng lay leaders tamu, deng CPC officers, deng organizations, karin tamu pu gawan ing formation at bibilang ku ne pung metung a recollection. Nya reta pung bisang tumagun ne ing tema tamu, ya pin Growing in God Through Pain and Suffering. E pu mamako ing pain and suffering, basta't linugud ka, dumalan kang kasakitan. Nya istung e mu buring kasakitan, e ka lulugud. Ing kekatamung pialimbawanan ing Ginu tamu. Nya istung linugud ka, tutuki ka kang Kristo, e malyaring e ka mamusan krus. Nanung sinabi nang Jesus, "If anyone wishes to follow me, he must deny himself, carry his cross every day, and follow me." Nya nung e mu buring kasakitan, ala e ka pu makatuki king Ginu. Nya ikayu pung tutuki king Ginu, ikayung susuyu, asahan yu pu ing kasakitan. Nya be ready. Sinabi nang makapauna ning Ginu, dumalan tang kasakitan. Nya, metung ya pung pari ing magsalita ne, karin yang Opus Dei, alas 2 ning gatpanapun, magumpisa pu iti. Dakal pu salamat. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning malugud a Dios at ding kekayung pamilya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios.